Begini nih orang Betawi mah, siang malam juga gosok batu. Boro-boro bini mah dilus-lus. Batu mulu dilus-lus. Jangan kolak aja, Bang. Ya, asik ya. Tuh, kali. Oh, siap, batu terus. Bening banget digosok. Bini mah digosok boro-boro bening. Eh, digosok malah butak tuh bini mah. Oh, ganjil penting banget ini. Main buat. Oh, mantap. Ya. Oh, Namanya batu apa itu? Ini pandan, Bang, pandan. Sama orang Betawi punya, Bang. Ya. Bini-bini mah, ono bini mah di rumah pengen dilus-lus, saya ngalem. Batu mah dilus-lus mulu, kecilan. Duh, neng. Hah. Berapa tuh harganya, Bang? Ini, mah ya Bang ya, ya buat gaji sebulan mah ya, beli lah. 4 juta lah itu. Ujung naik malam mah. Habis? Kagak, ini mah paling gue gopek. Gope. Ya. Kalau bisa kurang tuh. Ah, ini, ya ini kurang lah dikit lah buat tambah rokok, buat di rokok mah, kurangin dah. Bagus itu mah romannya. Lu lihat apa tuh? Buset. Tuh, klepo udah jelepat begitu tuh. Terus kayak janda Bekasi. Lah iya itu. Oh. Buset. Nih, apalagi ini nih. Nih, tuh. Oh, tuh buneng. Ini menjadi anak satu. Tuh. Oh. Oh. Eh. Coba gua gosok dulu nih. Nah, lanjutin dah, Bang. Iya dah. Ngomong kopinya mana nih?